Najisi ka? Tekkena, langona, baunna. Engka mabau. Ketimena katu. Maka lo mau te? Abu teme me usangi seddi. Pasti, tenna teme katu. Apalagi mako patung kemiong. Apa patung kemiong? Tajami mo tega taro, asal pajak. Sejadatta, amiong asa, amiong anggora. Anggora, anggora, kan? Anggora. Ya? Anggora, eh? Oh, siapa kan dari? Takko mulu le, doang masuk ka, ada gunana tu. Kalau bilang, nah, kan hormati sujadanya. Nanti masa apa yang tidak ada? Dia tu matu di celana. Dia magaga kalau kita matung kamiong, makanja, matung kamiong ini. Aku ki kamar khusus untuk masampah. Yang kedua, asal lagi bolata. Bako, maka dia pun terima aku ni, dia tu biasa najis hukumnya. Dia ini gaga tapi kamu najisina, tapi marisa dia malejar makin najisina. Iya tauwe aja naseng Nabitta cica bawa pura teme, na mabbissa tettong kemmitti di sebelah pakeanna, nassempajang, iyaro naseng Nabitta de napaja dicala kubur atau semua malam. Tau tau neraka, cica bawa. Jaki taseng ero capa-capa da sengaja. Degaga tu mola tang, jaki make, wah, na gampang oke, oh, dega, to sana, to sana. Ya, makana, iyaro idi api pacingata, lo tama kotana to. Api pacingata. Bu, anak dari mana ini? Pak, dia mati biasa ibu, ibu-ibu lagi nak kerja, ibu dia galak kita. Pak, dia itu kasih sini. Kamu pernah laki gak? Mau mana itu apa mana? Kamu pernah laki itu enggak? Ibu lo kan aku tanah, Bu, lo. Pokoknya di mana, Bu, siang senapa yang sampai? Hah? 40 hari. 40 hari, Bu? Iya. Dipaguru gitu. Iya, ko maccarama ka pasti tena makkunrai. Rata-rata makkunrai tu kutanai 40 sama sampajang. Lo kan makkutana, Bu. Makan tutu ki 40. Kadang, Pak, kok begini? Tadi kadang, nah, wah, kadang apa ini? Wah, wah, itu tak lupa juga. Mana kan? Itu mana? Karena kok, Bu, ya kok halangan ki, balik ki madara. Masa baca ni? Aga bilang, pasti cemik ma petara kali sebat dolo, napa ki massempajang. Madara tutuki 40. De. De to? De. Kada apa kali Bu, jatah kemana tuh? Supaya bini, Bu, orang yang mana, Bu? Biasa tak seminggu paja madara massempajang. Ibu, ya bini ke kopor mana? Dia paja mampi, paja madara. Paja no. Wah, dia pokoknya paja mampi. Masih dong siapa? Baca lesi apa? Satu ini lagi di bawah, di bawah siapa? Sebenarnya sih nama aku lagi itu, itu profesor. Macam apa? Magi wampi bineku, waktu anu paja madara, magi paja na, cemmena petaka di sebab tu nama sempajang. Paja ko binena, paja madara na sempajang, laki na waktu tinro tamra nake ya. Yako bineta tu, dena secemmi junnu, dena secemmi apa, dena sepuluh sempajang, 40 so, ibu, dia tadi gini, dia bini rata-rata seminggu paja madara. Makanya kami boleh, ma dia tu paccing, nah, dia nggak ada rumah, semua paccing dia tu. Nako siminggu pajaki maddara, Bu, siminggu pajaki maddara. 40 sampai sempajang, siaga sempajang tatettang. Lima, 33 dikali lima, siaga 165 sempajang tatettang. Jadi taseng makero tatettang sempajang riolo. Dena kemade, leppa dosa na, iga makkada. Tette engka catatatta ya. Ada Allah Ta'ala, "ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار." Iyatu dosata riolo ko tapi aga bapa datar matu yari ko ti riolo. 40 saja sempajang siminggu wae madara sempajang tettang jaku makkeda de kamu bicara tatatta makko. Ya wa ta'ala. Dega kata Allah, dega kata apa. Ya lalu mega sanarna makko kai. Nasaba pura cemmi rata-rata 40. So napa sempajang? Maka bersyukur. Nasempajang ni, aka usalli pada sholat idul arba rakaatin qadaan. Tasuluhu pada insya Allah kima tasiri sempajang tetap bu 500 turun di dulu selama. Ini baru lagi selori, boleh selamat di tahun selori. Jangan tunggu selamat. Ya. Kemudian aga pi? Aga dibaca, Bu? Baca miki? Masogi ni ada sembarang, masogi bisa jadi siapa di sebelah. Ada dibaca, pakai biasa, ada baca saya. Betul, masuk macet, pun agak tidak mau bingung. Bayar to, ya to mau biar to, mako dan ya stas. Ya lo, macet, calon kepala desa, nana kita ada mona. Magian asas stas. Saya nak mandi bersih-bersih dan berzina dengan suami saya. Ada cemme di podi berhubungan laki dan saya. Wah, wah, kacau apa lagi saya? Makkunrai biasa. Maka baca saya, saya nak mandi bersih-bersih dari berzina dengan suami saya. Maka berzina sama apa kok kano? Maka kata apa kok kira kok kurang kawin karena berzina berhubungan sama berhubungan mana? Ya kena berkali berzina sana. Nasa de pawasa, ipa bersih, papa bisa napa? Pona moko kaya lo mobilnya. Pak, anu lina, macam bang, Ustaz, yuk sitani makkunrai ya kan. Maka dia nanti aku lo ke mobil kan, moko kata nggak apa. Nah, so pakasiri, nah, sana calon kepala desa kan ini. Ada yang pakasiri, dia mana sama macam. Karena kan mana kasih kayaknya kayak berasa, apa? Gua boleh makai di boleh sudah jam-jam pacilan saya kamu sih untung mau pakai jaga sih. Coba saya bayangkan, Bu, lo mana tamu suruga masa-masa sempajang. Jaki tangsa kita di masa sempajang, tak boleh saja meta, dia nggak terima apa. Makanya kok otomatis makkunrai, iko dicemme tu. Burane makkunrai, makkunrai cemme petraka di sebab tua dia mana padu karo. Iya, namanya sekali nak cemme, dia secemme. Iya. Apa sawa arah ke, apa sawa gigi sembarang. Ya, sembarang tak, Pak. Yang penting ngeseng. Kemudian, magaro de jenneta riolo, asamo jenneta ro, betul massempajang riolo. Pamakna bita wae dulu lah kan na ranaka tawala tu massempajang, na bisa jenna, jenna liwa kecil-kecil. Ranaka tawala. Raja sama jenna kan? Pak Lene. Apa jenna? Apa bukan itu sih? Tapi bilang kue, kamu sama sih tahu, kasih ceramah-ceramah aku mati. Iya, dia jaki tahan sana, masih sama kita massempajang, kok dia nasi jeneta, dia natarima pun apa? Wah, tak lempu tu. Jadi maka kok cedek, mau, oh, dia salah ki. Wah, itu dia nakal, nasa Nabi taicalan, sahabat Nabi sisi, Nabi sisi, dia juga kecil-kecil. Aga pi massempajang terlambat. Ima pa kota, fawailul musallin, ranaka wai tawana niga to massempajang terlambat. Wai ka Sumatera, biar mamodo. Iya tau ede, 50 tahun massempajang, ya pada sempajang asara, ya ko siperapa taten. Urga macara, nasawe, nasawe kita ada puang apa dia bilang terlambat. Ko terlambat, ranaka tawana. Aga pi massempajang mapala. Ya, ko massempajang mapala, dia mau salaman. Laba, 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 laba. Dapat di dora tamra, ya ko kamu tu dapat di dora, Pak. Apalagi pada itu to massempajang terlambat, mapala-mapala. Tapi didorang. Di semua kena perlu di bang di tamranaka. Ya, pada pede tamranaka itu minta pitu potong apa tu ya. Ya, apa pede siapa? Siapa boleh? Ya, apa ya, dia lo nanti kan. Ya, pada pede tamranaka pitu potong apa pede? Berarti 100 tak potong. Nah, dia kata tamranaka apa pede? Makanya minta kami yang riau, tamranaka kami yang riau di mana potong apa kami masuk. Dia nggak curi ke sana. Di taman apa tuh, Mas? Kalau mati apa, Bang? Kamu kira neraka, Bu, Pak? Ya? Di dalam itu ini. Jadi, kita lokal, kalau kita sana logika. Pasti kita. Tapi nama kita yang penting, aja tuh mau buat ini. Ya? Makanya senang, jangan dia senang, sampai jatah. Ya, ke massempajang ki, pada sini, Pak, massempajang ki. Pak, ya, itu matu sampai jatah dampingi ki. Kalau cabut nyawata, kubur itu, Pak. Tapi dia sampajang ta, ko sampajang ta bara. Nanti itu matu dampingka. Dan ada senasa kita, ko mati ki matu, engka di laleng kubur kallolo mapute tona magaretta mabase mabbicara. Dupai ki matu. Padi ada si tami boleh, tapi dia itu serupa. Dan ada se. Makanya ko mati, iga naseng idin di. Tolo naseng kasi na magaretta mapute mabase mabbicara. Nanti kina sedua kapa iga naseng idin di. Makanya ko kallolo magaretta mapute mabase mabbicara. Ada naseng, iya naseng sempajang. Makanya massempajang ki, tenang massempajang. Ada tak ada? Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Tenang ya Allah Subhanahu. Disebutkan sebagai wacana. Ada sabana perokok ki subhana rabbiyal azim bihamdi. Ada sabana baca ki mabala. Ya bukan massempajang. Allah Akbar. Allah Akbar. Cuma baca dia, mabaca. Balik ke gua baca. Pasti mabalik, dia nak baca. Ya. Degaga tama suruga passampajang mabala. Makanya mabala ki riolo pammulai matu kenni subuh, dia tak bala. Iko kai mama bala amparani. Mana dapat lima ampara, jadi kopi matu tamra nasi. Kalau malah mata itu tuh si lampe, Pak. Lampe mau cana, napa labang, labang. Sa, macam ada imange. Menggelo cana, lalu cana, apa rokona, sujudna bala. Lebih mau sampajana diparakai, iya bacana, malampe. Ya. Tapi senang, nah begitu kemana ibu tak? Makanya kau senang ya, kau sempajang, kau bersih, kau Islam, jalan apa? Kemudian naga pi kalau bisa lama, bersih orang perata. Di orang perata, roda utama, itu kan udah diala. Apa yang saya makro si matu tadi. Nah, makro biasa mapalai, mapalai, makro mapalai, kau mati, palai topi, kau tamron. Makanya kita ni, kita semua nak masuk sobu, kau mati itu. Musalama. Kira-kira lebih. Biasa mita, tenda ke bontang pole. Itu biasa to nalalle sapi, nataro ko balo nanu lina. Nataro majjeppe ku mompo ko paccing kerang na padekke ku lina. Mati ko matu. Itu pataro ko na. Maka itu lesa mina mangga sana, tengah semua ko makalasi. Makalasi. Ya. Kemudian aga pi, jadi orang perata di, orang perata mangga di sakit orang perata. Iyaro pegawai, pegawai gajita 4 juta, wajib dipassu 100 sabbu. Kalau juta, 200 sabbu. Nasaba mega cicilakku, isurakku mega cicilakku, waja dolo, anu, waja dolo, waja dolo, anu, sedda, menapa cicilakku. Makanya biasa, Pak Andi Sarjan, saya pernah berdebat di tahun 2005 itu, saya berdebat di ruang, di apa, di kantor bupati itu. Iyaro biasa almarhum dena lori pegawai, pegawai naseng, tidak ada pegawai wajib berzakat. Ya, ubantai, ketika ki mala dalele. Ya, nasaba apa, mega kebutuhanna. Maka mare paggalungnge, siaga pupuk, siaga biaya traktor, siaga nonna. Mate ini manre ne. Ada yang makanna, kau sendiri ini, po makata na, ulama aja mata. Ya. Ayo pegawai, Pak, ayo paggalungnge ini sana. Dipassu kau kan 650, Pak, 653 itu hanya passu 5%, nih, ini 2,5% passu. Na siaga jitta na de' masa ada yang 300 juta lebih masuk sekian apa dulu. Ini apa juta de' dolar de' pula macam mana? Makanya biasa. Jadi gaga bawa apa kan sudah ada regulasi dari Pak dari waktu itu. Maka dia pegawai masakan nasa. Wah, kali, karena dia mau dia dekat. Wah, Pak Doktor, dia pernah protes. Tapi dia malah dalele. Terus waktu najanci ke pegawai, sebenarnya itu lo bantu, Pak, Pak, kami pegawai. Batal mati. Saya tidak pikirkan. Ada nasa, maka dia ki malah dalele kebutuhan baru sana. Nisab itu cukup itu harus keluarkan, bukan kebutuhan. Alena, kalau kau masekke, siaga cicilan bolamu, siaga cicilan otomu, siaga cicilan banyak bolamu, siaga dapur, pokoknya siaga masekke ki. Maka kaya kalau orang wajib berzakat, Pak Dokter, dan tidak berzakat, kita tanggung jawab dosa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, dia makuli ko, iya, puang, jurusan aga, jurusan bahasa dan sastra Arab. Cuma bicara zakat. Dulu saya dialog Radio Bib itu tahun 2004 dan 2005, nah, kenapa jadi dialog agama di Radio Bib, upaya, nah, paling silakan. Saya berhenti. Kedua, dulu saya bantu itu Profesor Kiai Haji Muhammad Rafi Yunus. Orang bertanya, "Puang, bagaimana tahun 2004 Lebaran 4 hari? Kami cuma 1 minggu, bagaimana di Indonesia ini?" Akhirnya saya berkata, "Semuanya benar." Hah? Hah? Benar semua. Ya, terus makkutana ka, "Puang, siangesso tanggal 1 Syawal?" Patangesso ga, Puang? Ko patangesso 1 Syawal, berarti benar. Kalau 1 Syawal 1 hari, itu yang benar. Maka dah, saya itu Idul Adha, bukan Idul Fitri. Kalau Idul Fitri aku tanah. Maka setelah itu saya diproses, dipanggil Profesor Amir itu. Guru Profesor Doktor, si, pakasiri karena guru tamaka, dia pakasiri. Tapi saya harus luruskan ini karena semua kepala KUA dan imam desa ada semua hadir di sini, kan bupati. Saya harus luruskan. Nah, mesti Pak Dokter udah tegur tak? Apalagi orang banyak. Ada profesor bicara, dokter bicara, dan dia ada kok ya, dia kena keliru. Saya harus luruskan. Nah, saya memang, tapi dia nanti Pak Dokter, kan di tengah orang banyak dia sampaikan, saya sampaikan di tengah orang banyak. Kemudian dia orang Parata, dia manusia orang Parata. Jadi, ko pegawai ki, wajar dulu sakit, kenapa? Cicilata. Ya? Namun ini yang rata, namun 100 sabbu, pas sudah lah. Nasaba, iya, ko uta, ko uta, na uta. Kemudian aga pi. Boleh bega tau orang Parata ro, jadi kau lain. Apalagi kalau ki manci punggawa. Biasa punggawa ya, Pak, macam mana? Nah, guru lo buka di kantor, 300 sabbu, nama sabbu na guru na. Lo ke buka, siapa buka? 50 batang, dia masih sana. Nah, ada yang ngotot, mati ku ngotot tamrana. Aga naseng, biasa makkeda. Biasa makkeda. Ya, nangga biasa tak tidur saya. Aga naseng, ya naseng ngara mau ditopi. Astagfirullah. Puang Allah Ta'ala na aga naseng Nabitta. Kalau kau minta tu munafik, nangga biasa dosa. Nisa dosa juga itu munafik naseng Nabitta ya. Tapi boleh juga aku tampol yang biasa kalau minta. Ya. Makanya biasa ada yang waju, dewa, wala kan dia pakai. Biasa, kita waju malah dewa. Oh, bisa pakai enak. Karena gini aja. Dia anu, bisa pakai enak. Kemudian ada pi, kalau ke selama, ada ke Makkah. Mega tau matu biara masessa. Ya, ada ke Makkah, ya, kau kan bisa sempajang. Maka orangnya, "Man istata'a ilaihi sabila." Ya, kau kan bisa sempajang 55 juta. Berarti namanya Makkah. Pepe, kan bisa mana, mana deh? Ya, bisa mana? Siapa kau payment? Ini kau kamu sesa, sedangkan mau digagal dulu atau makan ini. Kan gagal dulu mana? Eh, degaga galunna, degaga tokona, degaga bukona, degaga dalena, to mato. Iya. Nah, iko kapang ke macam apa? Jadi, mega matu to mate di akhirat masessa. Mega to menre umrah, de nanre haji. Liwani dosana to bangsana. Iya tu umrah, sunnah, haji wajib. Iya, mega tau bolana luar biasa, otona luar biasa. Di KTP, tanah sana, ada dia maka, dia pamit tas, mate bila bita pi ranaka ya. Makana, mana mau maccarata, kemati Pak Haji wi, kenapa Haji ko di salama? Pak itu Haji ada saya bita, ya ko engka to mampu menre Makka riolo, lagi mega gagana nakasiasi, tetap madosa mau tarik. Ada nasu ulama Musayyib, itu Musayyib itu siapa itu? Ulama besar ini, mati sampolana apa di? Maka kita, wah, mana kalau gimana deh, wah, mati sampolata, maka dia perlu kita nasa, Pak, mampu menre Makka dia nanti, Pak. Pangulutta Umar bin Abdul Aziz, mati sampolana apa di? Ada nasa pangulutta, masyarakat. Iya, lu ini, mana kau mate, mati sampolata, ada nasa, dia perlu kita to mate bangsa, mampu menre Makka, dia menre Makka. Mate. Kemudian Umar bin Abdul Aziz, ada nasa Umar bin Abdul Aziz. Menenga nasa kata, wala so suri, iga nasa ko di Madinah, iga nasa ko di kampung nasa Madinah, ya. Wedding menre Makka, dia menre Makka, lo cata sanna, lo cata sanna, lo pakkamaja paja. Maka saba, ya Amir Mukminin, wasa dipakkamaja paja di Madinah, tanah sallang. Maka mau tau Umar, mau muslimin, tanah sallang aja. Massempajang, massempajang, mappuasa, mattahajud, madua, berjamaah, mangaji, maka mau tau Umar, tanah nasa sallang. Manaka? Nasaba nasakkareng haji. Nah, tu haji pada-pada puasa, pada-pada sekke, pada-pada sempajangnge. Jadi gaga tu, kecuali pada gaga Makka. Iya. Kemudian ada pi. Asalna, jadi orang haji ini tak ada apa, tak haji tak apa. Jika misalnya kata mega dara na riolo, mega kerang na riolo, mega sapi na riolo, nomor simpel mega Makka, mega lawanna, nah, kita Pak Haji, pasti masih seri kubur, lattu tahu ranaka mate. Aga nasa Nabitta, ya, ko engka nasa mampu paja menre Makka lo lisu, na de namelo, na kena Nabitta, imma ayyamuta Yahudiyan aw Nasraniyan. Terserah iko lo mate Yahudi, lo mate Nasrani. Aro, iga dah kena mate Yahudi Nasrani. Mappuasa, mappuasa, tidak kada. Masa apa tidak kada. Tidak ada tau ugie, ugie de, ada tak? Ada nama bene, nama Makka, laki na de menre. Loki botting ya, mama. Mappake haji mana bene, laki na, masongkolo ketika haji. Mestinna laki na menre Makka. Itu makkunrai ko laki ta mappalo, de na haji bene menre Makka. Namo sogi laki ta, de na haji, sebab ta kata. Ya. Tapi laki na haji bene na, ya ko bene na pole Makka, laki na menre. Mappale, bene na tama suruga, iso ko menre, ya iko tama na. Makanya ya, ko keluargata, menre, de menre, tomatoatta, tomatoatta, ya Allah, apa haji memang aku. Masalamai, dia mau terjadi manana, dia manana bau, cari Pak Haji tomatoatta. Siaga, 15 juta wedding. Tapi ko boleh 25 juta. 25, engka sibuah koro, ini sibuah koro, panasanya, ada yang tak dia. Tapi anggota aku lodo, maka report saya makan lagu 15 juta, kami memang program makan. Waktu dia kan langsung telepon juga pada kami 25, di Jakarta 25, kita ada 25, maka dia apa, 50 poin kaya. 15 juta, di Pak Haji, lengkap sertifikat. Ya. Engka baru mendaftar ya, langsung sikirim. Maka ka, iya, iya. Ini langsung kirim dari rekening kalau. Jadi kasih mata dia lo. Iya. Tapi kalau paling apa? Kalau kau terima kasih, mereka tapi dia mau jadi apa? Soal satu telepon bawa. Mereka kenapa kata, oh, bolana luar biasa, otona luar biasa. Mampu merehab rumahnya, mampu beli tanah, semestinya kau kan bisa mau kerja, nah, kalau lah tali, AC, kewajiban Allah Ta'ala. Dia itu 55 juta. Ya. Nasaba igana di gajinna, tabuana gajinna, tabuana bolana, bolana luar biasa, otona luar biasa. Jadi menandakan mana maka mate pun disari korona. Engka kalau tu ustaz, ustaz, pacarama, bini pacarama. Kenapa nggak mati kok, naseng? Boleh nak umrah? Mana aja saja, orang tak minta tak? Mana kan mana maka, maka, pak, makanya kita tahu ya, umrah lah, haji pernah maka. Coba, coba, ustaz lagi depan. Maka kak, nah, makanya kita tahu ya, ya, bagaimana haji, umrah lah, pada maka. Iya, maka satu mereka, maka itu maka. Maka ada, ya, ada lagi muka. Coba saya, kamu saya konsul lagi. Masa, musyaka itu masih ada. Ada pi, mendirikan sholat, ada pi. Berzakat, ada pi. Berpuasa masih ada, ada pi. Ini haji, bagi yang mampu bayar PP. Umrah masa. Beda kau merdeka. Kasih makan dong nih. Tapi dia dari Pak Ustaz, saling menghargai. Ya, coba saya bayangkan, lebih 30 juta na waja, menre umrah ceddi tau, lebih 60, main 70 juta, nah, dia nggak daftar menre. Maka main boleh nggak? Bangun toh. Oto Makka 300 juta, baru menre ke Makka. Ya, kalau kita orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya mementingkan dunianya, tapi dia tidak mementingkan kewajibannya kepada Allah. Ini itu haji itu, tuh. Ini itu haji itu. Manukan Pak Haji kenapa? Kemudian aga pi. Kemudian mengambil pembahasannya. Kemudian aga pi, pada sehingga teman tadi. Aja nggak madosa teman. Kok ketemu dosa teman, cicing madosa, sisebut tau neraka. Mega to tama ranaka, nasi dan madosa. Mana kan? Nasaba engka tungke tomatoanna. Iga tungke tomatoanna, tangki malola. Nako makkeda ni tomalola, iga aku mapedakku. Tadi, iga aku mapedakku, iga anu na pura neku. Ya, toto ko kasi matu kata mata dia, ko kasi matu kata mata. Dena gaga salama pada aku dena ngapur ini. Terus apa? Mesti na kalau salama pada aja Rita, matu kaya kemana di 500 aku. Ya, tahu sih, ada itu, tahu apa? Engka tau, lecce to, tahu, itu, tahu, tahu, lecce, ya, ada di tahu, apa, ada yang pasti, no, ada yang tahu. Iya, nah, kamu bagaji kan? Makanya jangan deh, ikhlas ka matu. Ada yang tambah 500, sebelum salama. Kau makan ini, tidak, apa kau tuh? Ustaz sih, ustaz, ada apa nih? Baca amat. Cuma mana? Tapi kan, ya, tuh, ada kasih, nah, dia gak jama-jamang. Ya, to, kasi ero bagaimana keluarga, ada lega kasi jama-jamang. Mabbalu-balu bawang, na de riponci gajinna bawang kasi romana. Siaga, 300, 700 wala terima. Degana dina lena, aga naseng mana. Pura sebole naseng motor senana, doni otona. 300 juta kali. Gak nyamuk ko diri, Pak, anak apa bagaimana, maka cina kau dari kamu apa semua naseng, kamu, gak coba siapa ya. Ustaz romana. Ustaz mettung. Ya, tak kita aseng, ko mate ko tadi kena kucing abi dan musalama. Ya tu tomat wae, 10 tambah nana sanggup tungke. Tapi sini tu motor 10 tambah nana, dia tu tungke. Ya no riaseng, cilakana, cilakana. Nah, itu udah sengaja tu, dia nak kada apa, ke sekolah agama, nah, namun dia sekolah agama, kamu keluar nah. Ini itu sekolah agama, ustaz saya yang nyampai motor. Kemudian agak pi, ya dia sana, ya dia rodo makku dari jalal kamu sekolah kena. Oke, makkunrai si majemur kita laken, 500 dolar naik. Itu makkunrai selada sih, Pak, tapi ini makkunrai itu. Ada 11, 12. Kau ke makkunrai dua biji laken, nah, mana dia nate, kalau kelingan 500 dolar naik. Dua tu dia ditama suruga sengaja dia dalam dapat. Niga, dia gaga anak tama suruga, kau dia dalam dosa itu apa? Yang kedua dia gaga bayi tama suruga, kau dia tenggelam ke mana? Pasti ke dosa laki. Kau ke makkunrai, dia bilang ke mana? Dia nate, 500 naik. Oh, mana? Dia berarti 10 tahun. Tapi kalau kaita dewa dia nate, Pak, waktu Oh, dia mah dosa cuma bongkar. Dia teman rasa. Itu di api. Makanya dia salah, makanya tak apa tadi, makanya itu laki ya. Dia kok kema, dia kema, dari dua laki. Mana? Dia nate. Mana tu? Mana? Dia nate, 10 tahun. Mana? Masih keluar mana kok? Hah? Di masuk tu aku dari mana masa? Yang bisa datang ke bini apa? Cuma yang biniku ya, maka jalan biniku, nasaba memang bola deh, baru biniku kan laki ustaz. Maka kaya puang, dosana biniku permana dapat. Dosa biccu, dosa battuana, dosa labai, sebab mau permana dapat. Tapi itu bilang, ya, ki mencing. Maka biasa ki mencing, mencing, maka. Ikhlas, ikhlas. Ya, kau kan aku susah laki gara-gara cicilan, yang mengharap dalam surga. Apalagi kau arisan, ada mak, jadi yang terpakan. Ku mate laki ta mana, di jauh nawe sedari saka sedari, dia pasti lolongan. Aka mengaluni bawa laki ta, sebut orang laki. Kita dapat coba-coba. Kayak udah bawa tuh. Ibu, ya kalau ini kan makkunrai maka kita masuk surga, dia tidak menyusahkan suami. Dia membuat suaminya senang, tenang. Iya. Nanti nasu sebab nanti makan mati makan. Ya, kau makan mati lagi ke mana? Ya, katanya dah, kau kita masuk. Ya, kau mati ki, Bu. Jadi, kalau kita bisa dibanding, maka itu kita. Ya, kau kan makan sekarang di mana laki? Nah, dulu dosa nggak ada apa motor kalau ada selaki itu. Sekarang di mana laki? Kenapa saya? Baru tuh dosa. Terus mulai, baru dosa. Ini bawa. Itu lagi ini sekolah. Kode ibu nasura, kode itu musura, cabila ko kamu sura. Tapi ibu sura, itu musura, cabila ko kamu na. Itu laki ya, itu laki. Jadi disuruh itu bapak enggak. Kok aku itu ada apa ini tuh, nih? Ya, kalau lo kami, kata, kenapa lagi jalan kena? Kenapa ke suruh tuh laki, nah, lo suruh enggak. Ini tidak ada jalan kena. Ada selaki, Bu. Suami bahasa Indonesia, kan bahasa Indonesia apa kan? Dia saya laki puang mandi nota. Makanya tadi pada saya nyampe laki tadi ke mateki. Ya, bagaimana ya kakaknya dai. Kamu baca ni, boleh? Macam Cina itu kau. Mau sih apa? Ya, kamu nggak? Bu, ya kau kan aku mati, nasinya kalau nampe tak nak, mati ke sini, aku kalau kau tadi kumote. Tapi dah tahu suruh. Nah, kayak dia, kau mah, kau siapa dulu biar minta lagi, nah. Nah, siapa mau macam dia, kau macam kita, tadi kita apa? Siapa ki, Bu? Siapa? Tetap di mana, mana suruh, ya? Kemudian terakhir, Bu, saya beri bola tadi, Bu. Saya beri bola. Kemudian sebagai terakhir, ya, otomat ini, dua kali mau pecah otomat ini, kau otomat ini, goro-goro pada mungkin, nah, dia selamat otomat ini. Karena kudangnya nata ko mati kajing goro-goro, silakan menangis. Yang kedua, ko mati dan selamat, ko mati kinreng. Jadi, bato mati, nabi tadi lo sempajang, ko mati kinreng. Nah, itu dibongang.